Biskopeqarfik Kalaallit Nunaat ilagiit sinniisaat suimalu peqatigiillutik illoqarfinni sisamani ilagiinni ikiuineq annertusarniarlugu suliniutaat aallartipput. Ilinniartut kisimiittut meeraallit peqatiserinerisigut periarfissaqassapput inersimasumik oqaloqateqarsinnaallutik. Inuugujoq, qulequtarisarput ilagiinnut tunngasoq nutaarsiassiinita naalluinnalernerani sammisaqarfigissavarput ullumikkut januaarip 29-ani Qanorooq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli sammisaqaqqaarallassaagut, tassa Kommune Kujallermi ukioq 2022 aningaasatigut naatsorsuutit kommunalbestyrelsip ataasinngormat immikkut ittumik ataatsimiinnerani akuerineqarput. 2022 kommunip amigartoorutai naatsorsuutigineqartuniit 7,4 millioner koruunit amerlanerullutik 32,5 millioner koruunit amigartoorutigai. Ukioq 2022-mut aningaasatigut naatsorsuutit 2023-mi upernaakkut suliarineqartussaagaluartut ataasinngormat kommunalbestyrelsip immikkut ittumik ataatsimiinnerani aatsaat akuerineqarput. Naatsorsuuserinermi atortorissaarutip nutaap 2022-mi atulernerata kingorna ilungersunartorsiorfiummat kinguaattoornermi pissutaasoq borgmesteri Stine Egede oqarpoq. Naatsorsuutinut atortorissaarutit nutaap atulernerani 2022-mi ilungersunartorsiortitsingaatsiarpoq. Kukkunersiuinermi takussutissatut paasissutissat pissarsiariniarneri sivisusimavoq, tamannalu aamma kukkunersiuisut taakkartorpaat. Aningaasatigut ingerlatsinermi kommunip ukioq 2022-mut naatsorsuutaasa kiisami matuneqarnerat Stine Egedep oqiliallaatigineqarpaa. Oqiliallappungali maanna naatsorsuutit naammassimmata aamma akuerineqarmata. Qinersiviup matuma ingerlanerani 2023-mut naatsorsuutit akuerineqarnissaat sukataarluta sulissutigaarput. Borgmesterili oqiliallanneraraluartoq kommunip ukioq 2022-mut aningaasatigut naatsorsuutai amigartooruteqangaatsiarput. Missingersaasiornermi 25,1 millionit koruuninik amigartooruteqarnissaq naatsorsuutigineqarsimagaluartoq amigartoorutit 2022-moortut 7,4 millionit koruuninik amerlanerullutik 32,5 millionit koruuniupput. Kommunip inissiaatileqatigiiffia Kujallermi Illuutit A/S 2018-imi pilersinneqarmat inissiani ukunani inissiat 22 sananeqarput. Kujallermi Illuutit A/S 2022-mi akiliisinnaajunnaartutut nalunaarutigineqareersoq inissiaatileqatigiiffiup pisussaaffiinik Kommune Kujalleq akiliivoq. Tassami 7,4 millionit koruuninik tassani sippuusoqarsimavoq. Inissialli kisimik Kommune Kujalliup 2022-mi millionerpassuarnik amigartooruteqarneranut pissutaanngillat. Ingerlatsinermi sippuineq inunnik isumaginnittoqarfimmi annertuumik pisimavoq. Meeqqanik angerlarsimaffiup avataanut inissiisoqartarnerani 19,1 millionit koruuninik sippuusoqarsimalluni. 2019-imi 2022-mut Kommune Kujalliup akiitsui 126 millioner koruuniniit 144,6 millioner koruunit amerlisimasut kommunalbestyrelsip ataasinngormat immikkut ittumik ataatsimiinnerani aamma paasinarsivoq. Nunatsinni innuttaasut 85 procentiisa naalagaaffeqatigiinnit anilluni USA-mut ilanngunnissaa kissaatiginngikkaat inunnik isumasiuinermit nutaamit erserpoq. Nunatsinni innuttaasut 497 apersorneqarput. Apersorneqartut 6 procentiisa nunarput USA-mut atalernissaanik kissaateqarput, 9 procentiisalu apeqqut aalajangiiffiginngilaat. Isumasiuineq Verianip Sermitsiaq Berlingskilu sinnerlugit suliaraa. Apersuineq januaarip 22-anit 27-anut ingerlanneqarpoq. Apersorneqartullu 18-it sinnerlugit ukioqartuusut Ritzau allappoq. Nuup mittarfianiit nunatta avataanut nassiussarnermi akuersissutit Danmarkimi angallannermi aqutsisoqarfiup atuutsikkunnaarallartippai. Nuummiit nunatta avataanut timmisartukkut nassiussassat ulluni tulliuttuni unitsinneqarallarput. Nunatsinni silaannakkut angallannermi akuersissutit Danmarkimi angallannermi aqutsisoqarfiup ilaatigut aqutaraat. Misissuinermi ingerlariutit ataasiakkaat suli inissilluarneqannginneri uani pissutaavoq. Amigaatigineqartut aaqqiiviginiarlugit ulapputigalugulu ukkataraarput. Nuup mittarfianiillu nunatta avataanut nassiussat timmisartukkoorteqqilernissaat ulluni tulliuttuni ingerlaqqilernissaat naatsorsuutigaarput. Nuummiit nunatta avataanut nassiussat unitsinneqarallarnerata kingorna Tusassi eqqugaasunut ilaavoq. Vi er selvfølgelig rigtig ærgerlige over den her situation. Soorunami taamatut pisoqarnera uggoreqaarput. Danmarkimummi nunanullu allanut silaannakkut nassiussisinnaanngilagut. Aa, ukua Danmarkiliartussat Nuumminngaanniit tassa. Tusassip allakkeerioqarfikkut sullitaasa Nuummiit nunatta avataanut nassiussisinnaanngikkallarnerat ajornartorsiutaasoq Tusassimi niuernermi pisortaq oqarpoq. Det er jo, for os er det jo utilfredsstillende. Uagutsinnut naammaginanngilaq, sullissilluarnerpaanissarput ukkataraarput. Taamaasiorsinnaavugut maani poortukkanik allakkanillu tigooqqaanikkut, kisianni nassiunniakkat ingerlateqqinnissaat maanna periarfissaanngilaq, tamannalu aaqqittariaqarparput. Og det er jo noget, vi skal have løst. Atuisunik sullissivinni pisarnermit ulapinnerusoqassasoq Tusassimiit ilimagineqarpoq. Sullitaminnut attaveqarnissaq susoqarneranillu nassuialluarsinnaanissaq pingaartikkitsik Nikolaj Christoffersen oqarpoq. Qaquguli Nuup mittarfianiit nunap avataanut nassiussisarnernut akuersissutit atuutileqqissanersut Tusassip iliuuseqarfigisinnaanngilaa. Jamen, der sker det med den post, som nu ikke kommer afsted, at fra Nuuk, jamen, der opbevarer vi Nassiussassat tunniunneqareernikut suli Nuummiit ingerlatinneqanngitsut maani pisiniarfitsinniitikkallarpagut. Akuersissut tunniunneqaqqippat nassiussassat tunniukkiartussavagut, taakkulu ingerlateqqinneqassapput. Nunatta iluani nassiussinerit sunnerneqanngitsut kiisalu nassiussassat ingerlateqqinneqarsinnaanngikkallartut toqqoqqaannarallassasut Tusassimiit ilanngullugu paasissutissiissutigineqarpoq. Gazami Hamas Israelilu sakkuaakkunnaareersullu Gazap avannarpasissuanut inuit 376.000-init ikinnerunngitsut nunaminnut utertut assini ukunani takuneqarsinnaapput. Angerlakaasulli tamarmik angerlarluartutut oqaatigineqarsinnaanngillat. Taakkumi qaammatini 15-ini sorsuttoqareersoq angerlarfiat aseruatiterneqarsimaqisut takuneqarsinnaavoq. Naak angerlarsimaffeerukkaluarluta tupitsinnut utersinnaagatta nuannaarpugut. Ullumilu uterpugut, avannaanullu sanilitsinnullu uternerput uagutsinnut nalliuttorsiorfiuvoq. Sorsunneq suli aallartinngitsoq Gazami innuttaasut 2,3 millioniupput. Amerlanerpaartaallu nunaminnit qimaasariaqarsimasut Ritzau allappoq. Californiami Los Angelesimi januaari aallartilaartoq annertuumik ikuallalersoq qatserisartorpassuarnit ulapputigineqareerluni ikuallanneq malunnaatilimmik annikillivoq. Assinilu ukunani takusinnaasatsinni Pacific Palisadesimi najugaqartut illumi ikuallassimaqisumi pisattaminnik alakkarterinissaminnut akuerineqarlutik ujaasipput. Today we're sort of digging through, trying to Pisattagut suunersut suullu nassaarisinnaaneraat ullumi misissuataarpagut. Marriukkanik, puiguttanik allanillu nassaarpugut. Suut nassaarisinnaasagut ujartorpagut taamaalilluta eqqaamasassaqalerluta. Sort of remember some things, and yeah, just see what we can grab. Inissiarpassuit illorsuillu ikuallapput ikinnerpaamillu inuit 29 inuunertik annaavaat. Ikuallanneq suli qamivinneqanngikkaluartoq torersaaneq aallartimisaarneqarpoq. Biskoppeqarfik Kalaallit Nunaat ilagisinnisaat Symalu peqatigiillutik illoqarfinni sisamani ilagiinni ikiuineq annertusarniarlugu suliniutaat aallartipput. Sapaatini nalliuttunilu ikumasut takujuartarsimassavatit. Oqaluffiillu sapaataannarni naalagiarfiujuartartut ulluinnarni aamma atorneqartalilerput. Peqatigiiffiliussuugut illoqarfinni Ilulissat, Aasiaat, Sisimiut Nuullu. Taakkua aallartitaqassapput ilagisinnisaanniit palaseqarfimmik taavalu Symaminngaanniit. Taakkua ataqatigiissaarisuussapput najukkami aalajangersimasumi nunaqarfittaani immaqalu provsteqarfiup iluani, suut ingerlanneqarsinnaanerannik ataqatigiissaarisuussapput. Suliniutit ilagivaat Toqusoornerup kinguneranik aliasuuteqartut oqaloqatiginnittarfii meeqqat aasaanerani aallarsinnaanngitsut sammisaqartinneri ilaatigut aamma sammisassaritinneqartartussat ilagaat. Qaammammut ataasiaq kalaaliminernik suaasaliorluta inganikkut ilinniartut kisimiittut meeraallit peqatiserinerisigut periarfissaqassapput inersimasumik oqaloqateqarsinnaallutik. Taava meerartai Biibilimut tunngasumik arlaannik ajoqersorneqassapput. Taavalu immaqa nereqatigiilluarsimariarluta qaammatip akunnallinerani tamatsinnut ajunngitsumik sunniutissooq taamaalilluni neriullunga inoorusussutip qaffassarneranut aamma taanna iluaqutaajumaartoq. Sammisassaqartitsinissanut kajumissutsiminnik ikiuuttalerumaartussat oqinnerusunik suliakkerneqartassapput. Artornartortai uagut suliarissavagut. Palasit ilinniagaqareerput artornartortai misigissutsinut tunngasut suliarissallugit. Kisianni piumassutsimik suliaqartut imaassinnaavoq nalunngikkaa annaassisunnguatta asagamitigut taava meeqqanut ilinniartitsissutigisinnaavaat artornarujussuanngikkaluamik. Imaluunniit pisariaqartinneqartoq suaasaliullaqqikkaanni qanoq akuerisoqarnissaa taanna naammappoq. Upernaaru suliniutit aallartisassapput. Soorunami upperisaq tunngavigalugu ingerlasuugami ilaannut kikkunnut tamanoornavianngilaq. Kisianni inuppassuuvugut nipaattumik upperisaq tunngavigalugu pisariaqartitsisaraluarluta nipangiinnaqqasartugut. Taamaattumik neriuppunga oqaluffiit sapaataannakkuunngitsoq kisianni aamma ulluinnarni pisariaqartitagut aallaavigalugit atorluarnerulissagigut. Ilagiinni ikiuinerup siuarsarnissaanut suliaq aallartipparput. Kalaallit Nunaanni ilagiit ilagiinnut ikiuinissamik annertusaanermik suliniutaat A.P. Møller Støttefondiminngaanniit 6 millioner koruuninik tapiiffigineqartoq ukiuni pingasuni ingerlanneqassaaq. Nunaqqateqarpugut inunnik sullivinnik aalajaallutik ukiorpassuarni sulilluartunik, tamakkualu ilaat Sisimiuni aalisakkerivimmik sulinermini siorna 2024-mi ukiunik 50-inngortorsiortoq nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit aallakaatitami isiginnaarneqarsinnaavoq. Siullermilli silamut ilimasaarut Aani Andersen Andreassenimit saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Tassalu Qanorooq Jensenimit saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.